Kui teie tooted koosnevad alamkoostudest või detailidest, mida te mõnikord toodate ise, kuid enamasti ostate sisse, nagu antud juhul siin on üks alamkoost olemas, siis on võimalik kasutada funksiooni vaikimise osteta. Selle jaoks teen õrna klikisin vaikimise osteta väljal ja tekib mulle siia linnukene. Salvestan ära ning sellega nüüd järgmine kord, kui ma hakkan tootmisvajadust vaatama, siis antud koostule pannakse ostusoovitus selle asemel, et tootmissoovitus. Muidugi on mul võimalik endal otsustada ümber, et seekord me soovime ise toota. Vaatame, mis tootmisvajadust antud toote näitel. Ja võtan siit siis selle kaasa ja võtame tootmisvajaduse lahti. Siin on mul siis üks tellimus sisse tehtud ja arvutame tema kohta vajaduse. Arvutame võivatuse vajaduse ja vaatame siis, mida meil vaja on. Ja see antud juhul see konkreetne alamkoost on meil nagu näha, siis soovitus on seda osta. Nüüd, kui me otsustame seekord, et me tahaksime ikkagi toota, muudan siis siin, kirjutan siis siia hoopis 182 ja näeme, et arutakse ümber, ostmiseks on 0, kuid meil tekis number juurde siia, et meil osta on vaja plaat 8 plasmat, sellepärast, et see on see, millest koosneb meil alamkoost siin. Ehk siis, te ei otsustada, kuidas te soovite kas seekord toota või osta.